Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course ni mi teka like Benjamin the president a loko se yi accept challenge a loko se yi sukile guys loko se yi sukile. Yeah, so ka yin'wana ya ti-video ta mina ni fike ni vona Siphiwe yi fika yi yi like yi comment-a yi fika yi ni kombisa ku hayi album ya Benny the President yi tlhela yi upload-iwa kambe ka YouTube, and then yi tlhela yi ni byela ku le ka ti-iTunes se yi kona, of course. And then ni tlhela ni vona yin'wana comment yi nga endliwa hi Lawrence Matimba kwalano, va fika va ni byela the same thing. Mona ni vhete ni tsutsuma fast kwala ka YouTube, ni fika ni search-a ni vona ku endleka yini hi leyi Benny the President. As we can see, so loko ho search la hi ta fika hi kuma ku ya ha ku tlhela yi upload-iwa kambe album ya yona. Mavona hi leyi, as you can see, ma yona leyi yi na ti-views tintsanana swo ku ya ha ku upload-iwa. A hi pfuleni rin'we hi leri rin'we risimu rin'we swigalanda mi kota ku swi vona. Hi leswi ma yi vona leyi ya ha ku upload-iwa, yi na tingani? Yi na 2 hours ago. Sweswi nkarhi muni? 11, so it means yi nga yi upload-iweni around 9, as you can see here. So na khensa swinene Siphiwe na Matimba. Ya, so ni vhete ni tsutsuma, of course, ni ya nghena ka Google, ni kota ku search ni ku Benny Mayengani iTunes. As you can see, no, ni fika ni search, ni fika ni search hi leswi, ni fika ni nghena ka ti-albums. Okay, hi leswi, as you can see. So loko fike hi search la, se ya huma vamatiko masi ma yi vona ka ti-iTunes, se ya huma hi ya leyi. Se lava ti-iPhone va ta va kha va stream, hi ta hi kha hi vona leswaku swi ta kha swi famba swi ya kwihi. Hi leswi ma latest release hi leyi vamatiko, loko nghena ka ti-album se ya huma hi leyi nkarhi lowun'wana yi nga huma. So game se yi sungurile, a ti qali ku vula ka ka Gagash hambi loko se yi sukile. And I kind of like feel like it's fair because ku ve na delay na le ka Benny the President ka iTunes. A ni na mi suppose i delay-weni ka YouTube, so and then a nga trend. So na Benny the President leyi yi delay-weni ka iTunes, so let's see if yi ta kota ku va yi trenda ya hina position number 4, which was the highest for Mr Post. So hi swo sweswo, I think now game se yi fair. A na va kha ku he mhaka yi kona se sweswi album yi kona and yi delay-wini, I understand that, mara na Mr Post a yi delay-wini ka YouTube because loko mo languta laha a ku upload-a vanhu such as vo Manyangatsi, like yi teke nkarhi before it was official on YouTube. So hi leyi na Benny the President na yona yi delay-wini, yi teke nkarhi before yi va official on iTunes. Yeah, of course the delay ti hambananyana, but I kind of feel like it's fair hi ku hinkwato ti delay-wini. So let's see how it goes. Yeah, loko ri a mi nge za mi subscribe, a ni ta kombela mi tika subscribe.